Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Langhin tini alialong bike lapen 407 truck Kachetong ajok Inut adim along mamat Karbi Ariso apran kedang. Patumi aru nipaisir kebarni langhin tiniali along bike lapen 407 truck registration number AS25FC 1008 Kachetong ajok adim aklong along amat Karbi Ariso apran kedamna. Kachini to na tengke truck driver abang dongmuka anat pen kibang bomahut bang hini Karbi Ariso atung survey pen kibang bomahut si langhin tiniali along chetong dak pusi pang thekdu lapen truck driver abang ki kajoi pusi hadak ke thekdun long atung pen than pachini rinti lapen aphi an ke dongmuka police atung pen si labang so case chepari deng ponlo pusi berta ripdun long lapen adim aklong along an paledam si ke phowek atuma phan an ke se kelang chia phan dogmoka hospital along an se kelang chia phan pontanglo pusi berta ribdunlo bon sita inurabang ke hadagamat si thilotlo nonamat ke ki thilot ahema sor atuma phan chinipon ik elang pusi dogmoka osipen than pachini po langhin pen nang kilo berta bidor sing terang report Karbi Anglong News Channel. KKCA atumaphan kachar ingleng arong mijung anat KKCA asaihem kikim damahut ketheng ke chokpusi lamki kekla KKCA atum kachar ingleng arong longlenang Tripura 2018 aningkan ahem kim rangdamlo bon sita 2024 aningkan sita Inut banghini thengbeng ingleng lapen arisang ho tumpen KKCA asaihem phri pidam ek lapen saihem sitami mi kai pichoksi hokwai paman pidetlo la apotsi pini puthot sitami KKCA atum saihem kikim chia phan pura KKCA adhorom arwat kedo an puthot hem kikim kerang pon bomahut thengbeng ingleng lapen arisang hotum dampaksi jakong pen tengkheng tutlo lapen hadak kedo arwara tum sitami penang an arengahu sonanglo KKCA atum chepater piponsi raikom saikhi asai hemalong kes nang pilo seta raikom asai khiatum nep ingnang pon pela la apotsi KKCA pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen team Karbi Anglong abitung atum KKCA asai hem kikim kerang kelong chiaphan longle lautmen nang pinangchi pusi KKCA arwadatum Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen council kachari Kethi kiding atuma phan chuning ripo lapen KKCA asai hem kikim tanga hem kiprilap abang phu atuma phan nang insai pinang chi pusi phirang kia thengno pen lam the chuning ripo tangte non alang litum KKCA pen aning kang samsi alam thele archuponik sina Dipu pen nang kilo berta real son han se report Karbi Anglong News Channel. Nang dong kopi buta si pingin dak kaji song nang kong. Ni tu macam song nang kong lah hello. Jadi induk pikan. Aron bari metum pinian ni anta nilip ni hang utarong kare dam ta. Kaki hem tun, kuru hem tun, lunse pia hem tun, uce pia hem tun. Elin dok porong asar rubasar long ria asar hem tun napuson abe. Anta bang bang Guwahati Delhi akap-akap der angkang damote bhari church thegam long bhari mondir thegam long mujid thegam long posini tum kalbi kuru sar chigro mai pen tame niliobe ki milang sita kuru sar tum long ka chelang nun pen lahai hem tun kalbi khaita longle phelang komsi long chuhang nun pen kimna rangnang polo tani tum hada ke 2018 pen sini tum hada kim nam lo rangnam lo sita me hoso dang ga lang tum 2024 alo malam minang kai pichok lo mi kai chok pen litrin bar pi bar sodim selam der si ani si lom sila tum nang than lo jen tum habar tum pen chiklo yon potrok sing wai bom taun eder lo la sinang ra pun pula tum report nang pilo ni tum an sika chini la soprang ni tum chini si ni tum juni timung ha hem ta dam pen chingwai dam lo je na chingwai pitu nei pung ga da kanang theng ro nang tum ro rob dei pula hai pen cheng lo
ari ke jong pang tang dan ni long hakhi do ke chingwai dum atum do non manang theng na chi thur re di pula hai alam si klang lo lan chota kali non hala dak barpi bar so salam de adim bang pini rajan be pen kuru sar pen buti panam si rongang bong me kai chok che lon le ong pusi pini buti boso dak padam lo la so padam de ra phi bang hem par jap thulo kaya teng kaya mang ni tu ada bela tu kam klem lo jan lo nge pan lo jan lo pan e jar e pen ko pilo ka che planga bang ke la tum hem ting di popa ha kang tui la pu ajar jar bob karlo rak bom holo bang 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 dok lo bang no pak anu tin theng beng ingleng no pak kere so kali ke bang song jati mung bang lo par ke hala kenelep de song jati mung ta kenelep munit alang li thorom ko pi ne la ke mo apor si chini po la pen ai si lang nam lo tang te theng beng ingleng lo thonesor be lo la pen binong ingleng lo binong leng ke hala power ho song si sakuri ke claim pu si pu sakuri ke claim atum pa men pen tong alang li rong ruba electrical long rong ruba long hem ri pridunang po ma anam hem pridunang po la takalang lo la pen ko chondro to pike karbiang long district Karbi rong asaramai long district amai phu pusi phu la phat la pela soari sangho ke rostom kram sa takalang lo la pen ke hala dhoneswar be takalang lo la pe ari sangho to pik la mobile long do ke dia no tin no pakon kai la sono hi i pe ni akireng hi i thei long lang la dak de la tom no pakpan ke wan chidar ni ta se mit pong ni la ke munit rokhai ni tom ku pen ke thang dun kar plung dak kopia ron bari marom baram lo dak kopia sikar klalo kopia hem tun hem tam lo la hai dak nang klem tapri mithang athorom mithang chidu be nang tho te alang ni to athorom i kopi lo kar biaron barim non pangtang bom apotong nang kelang dunun ema niligi pui ala mela helo dasi kar biang long arat long riasar long parasar hemasar richo pinpo habe don mekar sarlar kuru pharangke diuri tum hantame latung aphan insai vek along kana chidon nai FIR pini da police tum long FIR tok si nephi tang ho to amri ko ne areng soeta FIR tok na kasi nono bangke ni tum ke hang pado bangke vek na pokadi vek na popo ne vek na pokadi ni no ke hang ke lo la pe kar biang lo autonomous council CM sar dr muniram rong hang ke hai la pen MLA da kai difu LSC ake hai bida sing ingleng la pen chenglok dak MAC la pen EM atum asitame la so initiative bang enangji niritum KKCA hawar pharo sila thongkebra truck hawar do pen nap pen pini pen tum damde ke damde era tin damde era tin damde dak ke song kang chir kalang isita ni tum ke dak che songji damde la pen adai to bang ke la ke thengbeng ni ingleng atu monitor muni pine pinat pot alang te news ong si bhabuki na pika news ong si dom na pija la pu hem nang kin chit ar ni te akereng bi be ठीक है ठीक Allah mateng pedam thor padum thor sar pimar thara kuben acha chabe chabe lo ar na me pik si arlo so handa lo le arlo so tum handa lo le kopia polo la chok che ja rong ra ni tu ke eres nang ko
Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong atum Executive Amai Kapedopo. Patumi Aru ni Pfizer Keparni Dongmukak Ahitiadung Long Kamteron Auditorm Holalong Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong T Hekpen IT PKA Atum Executive Committee Amai Mate Kosonsi Bangso IT PKA Asom Kapangtang Pontuji Labangso Aphansi Pini Dongmukak Long Kamteron Auditorm Holalong Chingwai Chingsai Ajaimek Padupon Lapen Bangso Ajay Mek Along Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong Mate T Hekpen ITPKA Asong Kapangtang Ponthuchi Aphan Maipu Lapen Kong Chunbang Arpu Sita Chelarpo Son Si Bangso Arpu Kepekpon Laki Maipu Waisong Terang Lapen Kong Chunbang Sar Singrong Par Atumaphansi Ingwai Ponlo Son Si Bangso Ajay Mek Along Aluhi Aman Pen Nang Kachetong Dun Laki Hamren Pen Edverson Rongpi Lapen Dipu Pen Robin Bay Lapen Bangso ITPKA Abidisar Clarkson Pro Atum Chitong Dun Pen Mai Along RD Pidu Dong Muka Pen Nang Kilo Berta Bidor Sing Terang Report Karbi Anglong News Channel Aprangsi nalitum media korte atom ham kardom nangka jiblo kardom laban nilitum kini 10 executive meeting abangso ITPK abangso song along nilitum akimi setami ini nilitum apai dan pamonggo laban ke secretary president setami nilitum akimi aku pek kontulo lasi non nilitum abangso song nilitum kachetong pon nilitum lahan sesekipang tang poni konsep ini thot setami nilitum Secretary President setami lapan ke member setami nitum akimi deng kontulo lasi labang so Kachetong along nilitum ke cengsi bang ke Karbi Anglong non isu tetam do lake nalitum da timin ko rapatum setami lake Karbi Anglong non isu ke tetam lake PGR labang so PGR setami prabjin pen labang so PGR setami tharlewek nagi labang so nilitum ITPK asong pen nilitum labang so sodak pen labang so pachini pondo lapen ke non Karbi Anglong nitum la article 244 also implement ke prabji phansi Karbi Anglong Tolmans Council of Phansi tami chuning padupon nilitum la bangso song lage 2018 asengkan sinitum la swaning kan sinitum amang ka taekwondo tasi la pu lemba mambong si hala sot tami minangan nitum founder akihai Robin be akihai ben nang japon si nitum pinian Enangan aningkan pleng lo lasi kini lethot setami nitum lahai hoi Kachethan na bangso ken executive meeting along nitum penangan armu nitum Kachethan pomdo la bangso along nitum non answer si eprang ke bang tilom ke nitum answer si pang tang pon tuji bang si bini la bangso meeting bang mate amai bang padupon Kang te nang litum la so non ke bang ji owe ki mi pen cheng lok lo ke charli haya so to manangli ninga lo pen kupia message ki pirang tung la so kang O kalang lo nilip han mai pu arpu na pek ke kalang lo arpu the dung se nilip han pek lo hen se nilip klem bonji hen se nili nali tum la media hoi pen da hok lo kalang lo salam ma ke Karbi Anglong ta la se isu da thi ke charli hin ta asapu bane komjuro hen se la so hin ta nili tum da awareness program piji school team da duji hen se ako hin me lam polo tong te la ta land protection da na cultural protection da Hennessy ini kamu kalang alang le tani jeta itum dak youth tum khanta lang kona non youth polotong te pilo dang lak le dam ko dras kichu lasona mum heno kichu kirim lahai da lang konji itum da la step ta deng konji tum la so puthak ta nile tum so tap pe itum pinrem konji chuta ese tum mana choro nei tum da penang neblo litum theglong lo midyalong choro nei hense la song song putha litum da la so song penta itum la so step deng konji Ako awareness program pe nilitum padupunji de la so hormu rimnang ni lo chelang hin na chipathek ni nilitum ta thekolong di chuili Karbi nilitum UPSC lo ke pas wa ni ngarong meme sila terang harot ang kangpen nang ke pas nang thek ke long dun di ni ngarong meme jo la son son result nilitum long polotong te nilitum chingthur te pe chingthur polate ako la son nilitum pa chingthur pona la son nilitum klep pona Hense la sopota ke pini litum chengwa ponji aku litum leadership training bola asopta ke tum anse claim ponji pas ni litum kada weta pini chitong
MLA Killick nang Tebok ong BJP Rachari a party tu dodi sang se pinpen pardun ronpen BJP masterning a program kidding po. Ni jang Karbi ang long ke pardo Kopili constituency arlo Chengbong lang Cebu KCS open stage along MLA Killick a Harman BJP masterning program kidding po. Aru achiklo ni phai serkep ningkan surihinira inkoira po ani nardo chitim por phai krehinira achitim apor malompen Chengbong lang Cebu KCS open stage along MLA Killick a Harman BJP masterning program along Mai Charipon Kopili MSC Pawan Kumar Rai Pensi Chipahem Pupon Lapen Mai Along Man Pengkedo Aluhi Sarpo Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Papangjang Aluhi Sarpo MP Amor Singh Tiso Dipu LAC MLA Bida Singh Ingleng Harakat LAC MLA Dor Singh Ronghang EM Lun Singh Teron EM Mongol Singh Timong EM Rina Terangpi MSC Het Singh Rongphar Irrigation Board Chairman Thon Singh Dera Forest Board Chairman Sarthe Kramsa BJP Lamjai Sarpo Chomangkro West Karbi Anglong District Lamjai Sarpo Bajong Tiso West Karbi Anglong District BJP Amaipu Radip Ronghang Lapen Kethi Kidingatum Chetong Dunpen Mai RD Pidun Rinti Bangso masterning along APHLC Bin Pangcho Aparti Pen 909 Lapen ASCC Aparti Rajan Pator Pen Don Trok Yaprapi Mati 84 houses Progress I Sugen Pator Aparti Pen Bang Haruhinira Inkoirahini 222 CPIML Aparti Pen Don Ki Mate 4 houses and BJP Alongsi masterning Dudbusi Ning Jepo Katukawe BJP Party along joining dun Apai Bang Suri Isira Bang Paruhinira Thong Kepra Ketong 1234 Apai Pusi Ning Jepong Kebangchi MLA Killick Aparman BJP Asongpen Dode Sang Sesi Masterning a program a constituency tinalong Mai Kedeng Pachimitmi Sonsi Patumi Kopili constituency along ta Masterning amai Dengpong Bang so along Armu Kachetong dun Bang Surikit Hom Susi Chetong Pusi Birta Ripdunlong Lapen Mai Ing Samjin Pen Mai Pachupo Khiruni Pen Nang Kilo Birta Kam Sing Dera Dipo Karbi Anglong News Channel Wa takun hidup kita sayang kita tidak. Acai nong sing tupik pulau dia takun udah jauh hele tino buta lagi jihel. Lasi duliran menghantar nang kita kereng laga. Jadi semalanya alisi mama ni dah pecah di politik. Mi pulau melo, sida pulau mela. Lalu pulau nama dah cari nama jalo. Sida atulah tak cekkan orang atulah. Sida jihela. Duliran akhirnya lagi. Rasulullah tu hidupnya pen ini kami MDC man pen bajang besar ya hidupnya pen MDC man pen. Ia malas ia man tidak. Kali mana tuan malah tu. Kalau kita ke ikut thekere so regret. Kali mana? Rasulullah tu ke thekere kace pro. Bijar tu. Orang mana kan tuan mana ikut. Nilipan belak nama sosial media lo. AM cikim putih parai dah, putih parai saya pakai aku. Government green sheet dan piala ni high court jalan lo. Green sheet pini novel lo. Alah tu nilipan putih cap dan piala pun besar lo tu lo. Green sheet novel ni. Indian so novel lo high court ya. Lasi non ke pini. Ada sosial media lo dewa. Aku nilipan jom si iki ke ba. Hem cak iki pamen pe. Sosial media lo matum tak ni lo pelang lo pelong te. Alah tu ke. Alah tu channel pakai pen publisi high court dan order di dalam kita mengenai lasi hopet ke lain depankan tontakan cita ibu tu abang potong ke lagi ini anam tahir tu ni pipe muni ke pipe lo muni ban ki puto kasor satu awak heban awak helam aku ki pito atau man muni ni mana lo itu MP ka alami lamca ajiding tui penetum keman artikel 248 nilan tudong si nilipan hirdume nabi nilan tudong si nilipan hud dan pi nabihan belum dah
Kita orang lembut kita Nili parat behai belum ke Nili ke Parlimen long Lam kaninje Cengki ke Hempret Artikel 244A Kalau so Alam kaninje tu BJP spokesperson atumpen Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Kalili Kalang Miss Propaganda ke Wantapu Atepi en Ponpen Perang ke Amai Kangni Kedam tangar ni Penang-an Assam News Portal lapen Karbi Anglong Penang-an Abirta Achinellalong CEM Ronghang Ahem Kachikim ke Kuti atangka kapang limpensi hem kachikimpu akoy kipi kapang dakpon tapenajok varsai to enponsi Congress APHLC lapen kaprek apartiatum akoy kipi pontap alam CEM Tuliram Ronghangke Doctorate Kachetong aron chokche pusi opposition partiatum pen CEM Ronghang Aphan akoy pilo lapen farmhouse akoy kipiatum Kutikep nang pinangchipu ketherputa spokesperson atumpen ningjepon. CEM aklenga suppose singdon ronghang ahinpen ahem chikimpen Assam News Channel Kachetong tapen kes pilo. Lapen isi clean sheet sitami longlo. Lapen non ke haiji ang ringsi doloputa alanglitumpen ningjepon. Tangte alanglitum kaningje alam thele arjuponik sinang. Deep Hupen Nangkilo Berta Relson Hanse Report Karbi Anglong News Channel Pakalo halata lasi laswalam ke klang pakalo pulo chini pakalo athe lason na hema bangke Karbi Anglong long mata mane arni si Congress atuma press meet long ki dodum drek atumta Jogot Singh tia hemta ki the sogali thegloi lapen rotoning tia hem same ke the sogali thegloi lason da thak do ulang Assam longta target ke kopiposi Dr. Tuliram Ronghang CM sarvan target cholo Assam alongri arlota lason thot ahem abangke ilitum lan anso se ahem tadu sta hala so he kadu kawe ahem he bangke ilitum news tum ki paklang pakapreka channel tum ki paklang poda theklong le jongsi Dr. Tuliram Ronghang sar ahem jongsi CM sar ahem jongsi paklang kunote kaprek atum kachikim poda paklang nai polo kopiposi targeted ma halabang lasi nili tu mahin ben kitu bangke that tribal leaders pini inut Kachetong klong anso se kam ki klempon ki theklong lapen laso tribal karbiatum laso kaching thur laso aphan nangki berji laso ke target abang si tuason si ilitum theklong lo athe bipod ma bangke alason pusonte kaprek ahem dawan ji polo sanong a single idon ahem pensi ki target pensi news ke paklang dina lapen isi bangke lasi ako ekta bang dutulang latum kaningje lo APHLC tum ta ningje je lake fake doctorate lo ko lasi alang kilong I lok akaron de ilitum chini ne Congress ke chari do boma hotsi ilitum bang kebra isi charchi malong ason Karbi pamen pen kit hat ki pathi ki apen e basi hum long si pathi lablo lang buku long ason dak sitame charge along bank check pensi apsi pathilap la son thak si dak kaprek akhai pen tribal ang bongta mentuni extremist asong pustami UPDS pen BSD punon ba KNLF atum ba KPLP atum punon last rengma atum pen ba kaprek akhai pen itum thanang pachibhong la pen ta rengma pen ta la son sido la anchot kali ilitum Karbi hiyan sitame hola sohut ilitum kachibhong kachichok kachitheng la puson doke sitame alangli bangke lahai kaddu kawe theklong pensi Karbi Anglong peace dunai ingsamjin peace jong si dolo unity jong si dolo pulotangte ilitum kachingthur awar saida claim unpo pulaso kamatha pen alangli song trok aphan tunolada Karbi along arlo heleke oda song tu mansame chingwai pen positive isia since pen itumhan songbijit pen chenglok kaddu kawe leader tumpen chingwai si agreement ni phan latum chingwai pen agreement pon sonthok thak si kaprek asong tum sitame lapu DNL tum punon kuki asong tum punon extremist adivasi extremist asong tum punon kaddu kawe pen chingwai pon si Karbi Anglong bangke pini
aku puthot in samjin pen kidolong bangke itum make hini ini tum thek dun long prong ladake chini si itum pini bangke masapo pusita ke bon kangkir pen chenglok dak mane kaprik pen kachibhong pustame ave lanchot kali CM sarabang ke claim pon thu bangke dak kido barima khai anafan pini khasi punon sakachep punon dak dimasa punon rengma punon kuki punon do an tribal organization do manta art and culture a 2D pen sitame amithang a cultural ke pareng afan khei ajutang jubat ke pareng afan sitame dak kido barim phan ail even non peneng aningkan ke adivasi mite tumhan anta laso mithang a culture ka preserve afan bangke council autonomous council pen kilang ke pachehoman pon lason iri tuma along theklong lo lasi lason son abang thu afan doctorate ki pike lake akenang sob lapen ansot kalilang development alam ke langdam lo pute ke claim ponei dolang aho sitame chu congress hok ki do pen non jong si pangbar plote lake e mane difference ke lake 100 times pule tumpu de sida cho laso development bangke lasi lahe tum la koi ki wan thap lahe ki blame thap lahe bangke pinistame court afan aprangsi ke nilitum ahin pen aki choro pilo athe pipotma ahok pet alam lapen ahok pet si ki hai laso alam the court atum laso kipi CM sarafan laso clean sheet kipi laso asten pini ke long bangke lake single CM sar ki hai alogot si Karbi anglong arat si ki hai lapen la bangke la injustice upon justice ke long laso victory lo kusi nili tuma hin penke nangli tuma thengno pangdak ponlo lapen choning rilo je lapuson ke kibangji arni sita hoitu news channel tahai hoitu mane individual tahai mane a party tahai sitame pinanga na hormu bangke aron re pen lapuson akoi kiti bangke ington nangji kusi nilitum ahin penke kipupon kangtung lo lapen nilitum ahin pen pachini pon lo lasilahen lo ladak tok dak lo 10 crore pusi dak tok lo labang ke actually ke labang ke la total pusi 10 crore lang tuan Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me